Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, luta kontra korrupsaun, luta ba aplikasaun justisa, mak dalan ida ne'ebé ajuda kontribui ba Estadu atu hetan fila fali rikeza ruma no rikusoin. Segunda-feira, loron 21 fulan Novembru tinan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa konferénsia internasionál kona-ba korrupsaun no justisa iha nasaun Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha konferénsia imprensa informa, luta kontra korrupsaun, luta ba aplikasaun justisa, dalan ida bele kontribui ba serta ka verifika prioridade ruma ne'ebé Estadu bele hetan fila fali rikeza no rikusoin ruma, bele halo parte prosesu no justisa nian. Prezidente Repúblika ne'e mós dehan, justisa la'ós ba de'it ema ida iha kadeia. Ema ida bele ba kadeia, pozisaun, maibé Estadu lakon nafatin tanba la hetan fila fali rikeza ne'ebé lakon hotu. Iha luta kontra korrupsaun, luta ba aplikasaun justisa, dalan ida bele ajuda kontribui ba luta kontra korrupsaun, mak hanesan asset recovery, signifika saida, propriedade ruma ne'ebé Estadu bele hetan fila fali, rikeza ruma, rikusoin ruma, ne'e bele mós halo parte prosesu de justisa nian, tantu justisa la'ós de'it ema ida ba kadeia, ema ne'e bele ba kadeia, punisaun. Maibé Estadu lakon nafatin tanba la hetan fila fali rikeza ne'ebé lakon tiha. Ne'e mak bolu assets recovery. Se Timor-Leste halo ida-ne'e, ne'e hanesan la iha rai barak iha mundu ke mekanizmu ida-ne'e iha. Tantu ne'e duni, i prosesu ne'e foin mak hahú ho semináriu ida-ne'e, ho era. Krime ne'ebé mak Prezidente Repúblika José Ramos Horta rekoñese, Timor-Leste sorte la iha krime organizadu, signifika la koñese mundu. Mezmu rai seluk hanesan Europa sira rasik luta kontra krime organizadu, tanba krime organizadu kuriozu tebes. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.